والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Añí Abu Ammar Jununi, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army, aijja 9 October 2022 mazé añí Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Sobse foila añí añár fura Rohingya koumoré 9 Octoberor azim ekkán dinor kúcir mubarakbad dir. 9 October ibá hon din buli hoilé Rohingya koumolla kiyólla ehemiyot wala óiye, kiyólla zoruri óiye, din ibáre monot gera kiyólla bicí zoruri óiye añárattú. Yián hoitó sailé añára Rohingya koum 70 bosór lóti Borma zalim militarir bicí dhoilla bodhoilla zulumor cíkar accílam. Yar baade fura Rohingya koum yiánor intezarot accíl, keéngorí óre e zalim militari gormentor zulumottú nili faribó. Hé ottór mazé Allah subhanahu wa taalaye 2016 mazé 9 Octoberor din e Arkanor juwan fuaindor uggúa hújum, uggúa azadir awaz loiyóre, zibá hámla goríyóre, gulamir zunjirottú niliyóre azadir ikká foila kodom raikké 9 Octoberor din, ótolla buliyóre añáralla buli bicí ahmiyot óiye. 9 Octoberoré añára bicí dilor sáte manon. Tolla din ibá bicí azim din. Añára fura Rohingya koumottú din ibáre bicí dilor sáte monot goríyóre, ekzonottú ekzonoré gulamottú niliyóre azadir ikká kodom raikké de yíanolla buliyóre mubarakbad don sar. Toi yá baade añí ziyán ekkán aró hotá hoiyúm, eçé dui nombor hotá óilde añár Rohingya koumor dilor mazé kissú maincé dhoilla bodhoilla propaganda goríyóre yián dhalibar kucíc gorér, hás gorí din inor mazé. Ki buli hoilé, ARSA hoóde ibá Arkanottú nili giyói, ARSAr ham furai giyói, ARSAye ar Rohingyalla ham honó kissú nogoríbo, ziyán gorón yián gorí felaiyé, Arkanor zominoré eri di felaiyé. Toi ótolla buliyóre añí yián hoitó sair, endilla golot propaganda gorédde, yiánor mazé añár fura Rohingya koumoré añí yián zanaitó sair, ARSA ibá boinné de ibálla becá becí hoctó gorá giyé bonibálla, ibár tehrik ibá, inkilabi tehrik ibá, bicí báfa sinta goríyóre, Allar uore tawakkul goríyóre ibá wujudot mazé aiccé, kaim óiye de, sirif ar sirif Rohingya koumoré keéngoríyóre gulamittú niyalaiyóre azadir ikká anon, ar ítararé amn aman don, ar Rohingya koumor zindigi Borma militariye 75 bosór lotiyóre hók ókkol, buniyadi zedún hók ókkol asé, iínoré kosb gorí diyé, iínoré hári loiyóre, ar Rohingya koumoré, taráre, Rohingya koumoré, Rohingya koumor hók don, yián hí moksod. Ótolla buli añí fura Rohingya koumoré yián zanaitó sair. Hás gorí ó báiyain dóriyo, ze báiyain obuz, nobuzér, nobuzíyoré dhoilla bodhoilla propaganda gorér, nobuzíyoré añárar hélaf zetó dhoilla taráttu ói fare, héto dhoilla gorér. Báiyain, onora golot rastar mazé asó. Honódin Rohingya sára ar uggúa koume Rohingyar hókore loi nodibó. Ótolla buliyóre Rohingya koumor zibá niki uggúa platform, azadir inkelabor uggúa tehrik uiththé, ibár mazé onora sáth dibar kucíc goró, sáth nodileyó ektelaf nogoró. Ótolla añí fura Rohingya koumoré yián zanaitó sair, ARSA Arkanor zomin eri diyóre honó hálotor mazé nozaibó. Yar age yó añí zanai dilam, añára Allah subhanahu wa taala loiyóre ahad goijjí, wada goijjí. Ahad yián, wada yián honó halot mazé añára no báñggum, incáallah. Yar baade fura Ruáingga koumoré yar age wada diyí. Aijja fitna añí Ruáingga koumoré yián zanaitó sair. ARSA zetín fán kaim asé, uggúa, uggúa fard ziyát asé, Arkanor zomin yián honó halot mazé di no zaibó. Dui nombor hotá, Bormar militarir guli háiyore cahadot óibo, ya munafekor guli háiyore cahadot óibo, ar Arkanor zomin yián añárar kobor bonibo de, incáallah. Ótolla onora zani raikko, onora diloré gura no goijjó, honó halot mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr membar ókkol, commando ókkol, lorai goróinna ókkol Arkanor zomin eri di zaibo de yián. Yar baade tin nombor mazé añí arekkán onorare hotá hoiyum, añárar kessú ehón halot, ehónor halot soler de, ótor mazé añárar position ki, añárar situation ki. Arkanor zedún niki bacinda ókkol asé, ethnic koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé. Yiánor mazé sobse foila, din inor mazé alhamdulillah, 2016 mazé sobse foila Arakan Rohingya Salvation Army ye azadi tehrik cúru goijjé. Toi yar baade, yar fore zaiyóre oinno koumor tehrik ókkol, azadi tehrik ókkol cúru goríyore aiccé de onora dehór. Toi añí yián onorare zanaitó sair, ARSA ye ki sirif ARSA ye inkolab saádde, ki oinno zone inkolab gorédde, híinor hemayot gorér, ya híinore kobul no gorér. Toi añí onorare yián zanaitó sair, Arkanor zedún niki bacinda ókkol asé, asóli wotoni ókkol asé, zibáye tehrik tulibo tulók, inkolabi tehrik, lorai goríyore nizor hók loibálla tehrik ókkol cúru gorók, añára tarár mukammal hemayot gorí zaiyum, añára tarár mukammal hemayotor mazé así. Ar tará ziyán niki sar, ki buli hoilé, Bormar zalem military government ziín niki Arkanor zominor mazé kobza goríyore Rohingya de oinno oinno koumor hók ókkol mariyore Arkanor zominor mazé kobza gorí táikke, fouran tará Arkanor zomin háli gorí dók. Tolla ARSAr policy de planning yián de fil for, fori torore. Ahéri zibá niki military asé, Borma military, Arkanor zomin eri di nili zok. Ar añára ziín niki era koum así, Arkanor zominor asóli hókdar, ítara yiánor mazé nizor hók loiyore azadir sáte tákok. Toi ótolla añí yián zanaitó sair, zedún niki koume inkolab tulibo añára tarár fúañti así, lekin ekkán hotá añí zanai diyum. Zodi endilla inkolab tuliyore odode uggúa mozbut powerful óiyore zodi muúntu aái baade fitna zodi ar motto Rohingya koumore zodi golamir zonjir zodi ar motto finaito saá de óile, zendilla niki yar age 75 bosór lotiyore añára duk faiyore aiyír, arekbar zodi golamir zonjir fina de, finaito saá honó uggúa inkolab tehrike añára honó halot mazé kobul no goríyum. Ótolla buliyore añára honó halot mazé kobul goríyum, zendilla niki tará nizor hók lla buli lorai gorér, endilla mukammal torore Rohingya koumore Rohingya koumor hók diyore ítarare boraborir sáte ítarar loi muamala goron. Ótolla añí yián hoitó sair, muúmikka, incáallah, honó halot mazé honikkaye Rohingya koumore gulam banai de yián añára fosón no gorí, bolke ítara zendilla niki tehrik, azadi tehrikor sáte tará kúcir sáte, azadir sáte dec yiánore azad goríyore táito sar, nizor hók loiyore, endilla Rohingya koumore yó de fura sob tarár dile de hók di zagói. Yar baador hotá, ziyán niki beci zoruri hotá asé, yián óilde báiyain, ehón añára Rohingya koumor bútore beci ekkán boro komi asé. Añára lekin nize nize ful añárattú honó komi nái buli buzí. Yián ki buli hoilé, ittehad de ittefak. Ehón añára honó halotor mazé ezzone ezzone no manir, ezzone ezzone fisé fori táki. Uggúa koumor cokolor mazé duniyar mazé aái no farir, uggúa Rohingya koumor cokolor mazé aái no farir, bolke dol boni boni ore así. Dol boni boni zodi así, tóile añára fura duniyar mazé feli fariyum de, zaga zaga, dec dec zai fariyum de. Lekin Rohingya koumor hók loiyóre uggwá mozbut koum duniyar muúntu boniyóre aái no faribo. Ótolla añárattú dolottú niliyóre uggwá koumor cókol, uggwá Rohingya mozbut koumor cókol añárattú bona foribo. Yíanolla buliyóre ittefak beinteha zoruri. En hoilé kessú báiyain añcot diyó táibo. Toi añí yián bekkúnore zanaito sair, ehón ittefak kiyólla ói no faredde añárar bútore afosor mazé. Añárattú beinteha zoruri. Añárattú onoráre maf gorí don, onoráttú añáráre maf gorí don. Onorá añáráre dhaiyóre boiyon, añára onoráre zaiyóre mulakat gorón. Zetukkún fán niki añára leadership or cókolor mazé zin niki boro boro zimmadar ókkol asé, iín ekzon ar ekzonore zaiyóre zodi boiyóre, table talk goríyóre, ekzon ekzonor perecani, ekzon ekzonor ocánti, ekzon ekzonor noforotor wojá, iín zodi ekzon ekzone hoóiyoré zodi dilottú niyalai no félai de óile, añárar nise zin niki nicela dorozar zin niki commander asé, yáto báiyain asé, yáto membership or member ókkol asé, iín honódin afosor mazé muhábbot tarár dilor mazé añára dháli di no fari. Kiyólla? Overall leadership zodi ekzonolla ekzonor zodi dilor mazé noforotor oin zodi dholai di dóile añárar dilor mazé, to añárar nisor gín keéngorí óre tará afosor mazé ekzon ekzon loiyóre gom boni faribó? Kiyólla buli hoilé, Arkanor mazé zedún niki ocánti, perecani, yáto ektelaf, yáto mara dóra accíl ekzon loi ekzon, hín bekkún eçé aiyóre utáler de. Toi utálibálla uggwá uggwá dhol faiyé, uggwá uggwá zettóma dhol faiyé, ibá ibár dholor power dehár, ibá ibár dholor power dehár. Toi iín ó báiyain añára hondin furai no fari. Tolla añí fura Rohingya koumore borai meherbani, Allar waste añí onoráre dawot dir. Onorár dilore zodi añára zodi ocánti goijjí de óile, añí onoráttu maf sair. Onorár dil zodi honó ekkán cizor zoriya zodi añárar honó ekkán wojár zoriya zodi onorár dil zodi ocánti ói de óile, añí onoráttu maf sair. Onorá añárar eçé aiyó, añára welcome goijjum. Ar zodi social media loiyóre zodi onorá añárar loiyóre taallukat juraito sódde óile, héngorí juro. Yá zodi yián, yá yián no sódde óile, baár decor mazé, honó decor mazé mulakat goittó sódde óile, añárar zimmadar ókkol, member ókkol aiyóre mulakat goríbo. Komse kom añárar zibá niki ektelaf asé, óre leadership or cókolor mazé, ibá añára homai félai. Toi arekkán boro hotá, kessú manúic ere bútore endilla asé de, añáráre aiyóre onorár zebá inde añáráre dei no farer ektelaf gorér, ítarar hélaf hoór, honó hálotor mazé tarár muhábbot añárar dilor mazé lainto no der. Héndilla añárar hodún hélaf onorár dilor mazé aiyér din hon kiyór zoriya, e bái ende zaiyóre dhoilla bodhoilla hoór. Ótolla añára húciyar ói zaigói. E bái endottú añára húciyar ói zaigói. Ítararé añára dawot di, ítaralla hédayotor dua gorí. Toi acá gorí de, yiánor mazé onorá amol goríba. Sobse foila añí hális liwajhillah, yián onoráre añí kúlusi dilor sáte dawot di de. Yar age yó kessú aiccé, añí Abu Ammar loiyóre, añára loiyóre milto aiccé, mulakat gorí giyé, onoráre añí dawot dir. Allar waste añára uggwá mozbut koumor cókol boni, dol bonibar kucíc no gorí. Dol bonile añára honódin duniyar muúntu uggwá mozbut koumor boniyóre samne aní fari. Añár hotá eddur, e hotá loiyóre añí furai dir. Allah taala onoráre jazaye khair douk. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.